Nigo egati ya boncherera korwa ase kaunti ya Kisii bakwanera aliabereka gokorekana ase serikali ya Uhuru Kenyatta ase emyaka 10 ya itireboigo nigo baerera alibaganitie serikali enyanya soiro bisi enyare ko bakegwikirani ase myaka 5 rubusio omurikeito obene nigo atarira chinsemecho na gotwariganiria orobatiro kubwatia ase nchira yobikiranu. Abonchereria korwa omuchobo songo nigo bagokeire ogotianirwa komorai bwense William Ruto gochaka bene emirimo ase emyaka 5 eribosio nigo boigo bairaneri mbiamono asoyo kabeire omorai bwense Uhuru Kenyatta asogwanchirana kwereria obogambi rero nitukoyo morembe ase ngencho naende twa kirembuya ase ngencho yogo apisho kwa rero elio agendere kora ensi yetu ya Kenya wese kipindi kimyaka 5 Sokere Uhuru Kenyatta itoko matenere mbuyamona so kopale na kora na chini student chubugambi kuja seruto erinde komente ni omorembe ase ya Kenya rende gokwana no munyakirogo bwo basombi ime mu cyobosongo nigo agania Dr. William Ruto oikerani eira aliete ngambuye mono gyagara abakenya baito barokiri omorembe oigoro mono even if I was not supporting Ruto one ya betereri twanjerane ngane ero mugambi oito naende chira chiri aliete etoko musaba ngaya ya Ruto aina kinga ochikeraniri te toko ngare gotufumba maiso asenjera ya mogoseyende asobwe ngatokeri kosti obogima abunto goke nani ntosugumanamo asense moya basubati nigo bagania amagori y'ebinto kweyerigwa bote banyare ko bagagutorro berio bogimi kyagero bogima boito babeiro bokokusano bosio bokongete amafuta wetia none chabatintu anyakorosi etogote banga mbiamono achato yererio bosi boito bogima boito bogenderere biyamona twari chinga kiecho boigo abonchereria nigo baerera emechando bagwetera ase obugima bwabo nakogania omorai bwense kweyeririgo lirio bosi indu nabantu twarorire mechande menge bone gente kenene serikali tutaetekore eyerie bintu mono amaguta ajense ebintu byonsi biranense egere na indu tonyore chinguru buno abantu abataka tonyare gosomi abana tugusaba omorai bono gosoa atokerio bosi bwobukima obukima na abantu bakuragira na butokori bwato achinguru enyinde twakore gasi ase sekta ya bodaboda nigo bagania Dr. Ruto goikerani eira yaye samangana ali ndo karagiye tangani ngo chakira mangana ali abantu ba bodaboda atotebeti buna atotebeti na inde buna atotebeti gagita fadhali make sure atoikeraniri from there na mabuto yepipi naro noroche pipi ndo tuuretwe akoba ya mabuta akine bona nene bono togosturago nene tonyore ironi nene tuchake sekta ya matatu boigo mbaerera okwebwa kwabo na boigo koganigo konywa ase serikali enya ile to muntu kurukunga osoro mono nere twiranetie senge njoburayo bochigo choboya azatinga goikatorigereri mono buna batereba bechigari igo bachite campaign bakarigereria abantu bechipipigi mono abantu bangina bechiro bechinyeni nabagaka bagotu abatereba bechigari bamatatu bechirori chinene chiemechanga no tora antu ntori korigereri gukende gionsi kende ngiyo ntu tora tebu buna abatereba na intu tosiru ncherende ase akora abantu bechipipigi ngo bali bakachirese sibosa intu batereba bagari barabumba yo bakonda kitambaro bamanyire chigari barabumba akori kuna barabanyole chirese ngiye kora moko lili antu bechipipigi mwe babantu bana boigo nigo bagokera obonchoreria ase serikali enya ase amatuko arebosio ase oburai bwa Ruto bwakera bonge sana esengeje yake esengeje kana butoke to burai bwa chenjigo panyetwanye nyansirwo bese Kenya Frida Kerubo Ndizi TV.